Lava. Tervist, täna teeme siis tselluloosi spordiklubis jalatrenni. Alustame tükiga siis nende vanakooli pressi. Siis ette sirutusi ja tagaosale teeme siis istudes säärapainotusi ja tõuli säärapainotusi ja siis rinnale ka kaks sukkest tõnnitusharjutust. Ja võidame siis rinnale vaid säärale. Ja siis on ette kõik hakkum pihta. Aga miks sa üldse siia tulid? Tulin vaatama vannat jõusaali, kus ma eelnevalt treenisin ja siis treenin kaasased, kellega ma koos treenis käisin. No, aga hakkan pihta siis. Hakkan pihta. Pere. No siis teeme täna tavalis suru pihta või. Käin jälle peha. Olukord toimib. Soojendustega oleme ühele poole saanud. Jah. Nüüd teeme esimese tööseeria siis. Palju peal on? Alustan taga soojendust, ma panin peale praegu. 145. Taja kokku ei mõttes, me teeme siis järgmise klipi, teeme juba seal kõrgel. Jah, vaatame, kas 175 või 180 palju või. Okei. Mis sa arvad, tuleb 175 või? Ma arvan küll. Okei. Kangi 175. Väga hea. Oled valmis julgestama? Olen. Väga hea. Teeme ära.
lugenudki, palju tuli? 6. Väga hea. Ninast verd väljas ei ole. Et... Võib veel trenni teha, seal trenni mõelda. Kogu see maik peab suud olema, see on õige hardcore. Mm-hmm. Tuli siis või? Veel ei tulnud, aga ma arvan, et järgmise värvitsega. Okei. Okay. Mis meil järgmine on? Press. Okei, okay, seal näeme. Esimene soojendusseeria siis. Jah. Oleme siis pressil jõudnud 450. Jah. Kus tunne on? Praegu on hea teeks. Palju peal on? 50. No. Okse maitse suus va. Kus saa tuleb peale va? Jah. Okei, okay, ootame. Tuleb palju tuleb. Oleme jõudnud pressil lõpuni. 600. Ütle nüüd ausalt, aitsid ka või? Ei, tegelikult aitsin. Viimas aitsin. Elust? Elus äärmest. Seda küll veel aitsin. Thank you.
see vist ei ole poisikeste harjutuse. Ma et üks meel veel kentumaks on ära. Tõsta kui nüüd üks aasta ette poole, et ei ole. Tee ära vähemalt. Mis toimub? Ette sirutsed, täiega küpsetada. 15 kordust vähemalt. Tuleme siis reie tagaosaga, aga mis peale seda tuleb veel midagi ka või? Siis teeme kõhuli, saate kõvõrdsi ja siis sääb. Mis asi? Kõhuli, kätte kõvõrdsi või? Ei, saate kõvõrdsi. Aha, ja siis? Siis teeme säärele. Okei. Okay. Seistes masinal sirutused ja istudes ma arvan. Täna kangiga ei tee. Selge. Spartas on ikka parem. Seal on ingat teha midagi, siin tekib see apliku puudus, apliku olgi või suur. Väga kummad. Sina vaatad, et liha jaoks jäägiruumi, siis ei taha ikka süüa näha. Vaadake meest, kes ei taha süsivesikut. Uskumatu. Avasti enda jaoks, jah. Kõigi kulturistide unelm on see. Ei maitse. Normaal. Aga ahtile maitseb. Ma ei tea. Terve siga ja terve kongima tarvus. Põhimõtteliselt lõpusirge? Jah, kaks eelad veel. Mis kokkuvõtteks ütled siis? Raske. Aga treeniga võib rahule jääda. Välja arutatud välja aastel. Aastitega oli ikka täielik. Seda oli näha, jah? Et see ei ole lihtne harjutus. Aga eks, pikkud on järgmine veel rohkem. Spartas on õhku ka rohkem.